Yuh understand? But So yuh love yuh current spouse though? Eh? Yuh current spouse. Wah gwaan? Yeah, now, the topic deh right now is a Delicate. It's a rough topic, brother, because yuh see, at the end of the day, it's like, I still love the B. Yuh understand mi? Nah tell no lie, I still love the B, but sometimes the way she frustrate mi with certain things, she mek mi feel like seh, yo, what's the sense of keep on trying love her? Yuh understand mi a seh, brother? She mek mi feel like seh, yo, as a man, mi just need fi just leave her alone and just move on with mi life, dawg, and just do mi. A so she mek mi feel at times, and then there next times when she mek mi feel like seh, yeah, best man inna di world. Best man inna di world to bumboclaat, like seh there's no bloodclaat woman. She a put unu son over, yuh over her son. Mi pussyclaat put mi over the moon to bloodclaat. Woman is like that, dawg. Brother. And then all of a sudden now, cyaan do the do weh mi suppose to do. Wi deh pon the ground. So on the status, what she say? You guys are together? Boy, yuh status is father, boy. Mi a tell yuh, father. It depends. It depends. If she want something get done, you guys are together. Exactly, dawg. So yuh know what that look like? A big use, big style. Big style. But unu live together. We don't even call that live together. Because unu stay inna the same house. Yuh cyaan live inna the same house and a one girl. Every night, it nuh mek no sense. Every night? Every night, no, brother. Every night. Every other night. Yuh suppose to fuck a girl. Too much testosterone, dawg. Yuh have too much energy, brother. Weh yuh a talk bout, man? It done 24/7, man. Weh yuh a talk bout? Yeah, man. Mi a tell yuh, man. Brother. Hey,